Umndeni walomlisa obeneminyaka engama-32 usakhungathekile. Isidumbu sakhe sasetshenziswa etulweni likaThabo Bester lokweqa ejele laseMangaung ngonyaka owedlule. We appreciate every support at this stage, not necessarily because it's from the department or from the government. This was the first government visit that we ever had since Sunday when it was revealed that it is our own Katlego. So since then we've been getting the neighbors, the church members, everybody, and we appreciate every little support. Umnyango wezempilo usaqhubeka nophenyo lwawo. As the department, we are doing our internal investigations to check whether the processes were followed. And we do have a regulation that guides us on what documents are required for anyone to claim an unidentified body or anybody from our facilities. And those investigations must also inform us whether there are some loopholes in identifying bodies or claiming bodies. uKatlego Bereng uzofihlwa ngomgqibelo ozayo. Ungqongqoshe wezokuthutha kuzwelonke usindisi weChukunga uhlabeke umxhwele ngohlelo oselwenziwe lokwakhiwa komgwaqo omkhulu nothela wayeka uN2 eWild Coast esifundazweni iEastern Cape. Elinye lamaphulo amakhulu eAfrika, iblorho yasemsikaba, inxalenye yephulo lendlela iN2 ekwiWild Coast, icutha umgama wendlela ephakathi kwempuma koloni nephondo laKwaZulu-Natal. Uluntu ekuhlaleni kunye namashishini amancinci axhamle kweliphulo. Nendlela ezininzi ziyakhiwa elalini. Will go kwi-community, fumanise kuqeshwe i-subcontract ono business abancane. Ukugqitywa kwayo le blorho iza kuba nobude obuzimitha ezili-198 kwaye ibe yeyesithathu ngobude kwiAfrika iphela. Zikhona indlela zikamasipala nendlela zephondo esizakhayo phantsi kwale program. Yona ke iproject le iyagqitywa ngoFebruary okanye ngoMarch ka-2025. It's a project that we should be very proud of as South Africa, and I think it's a project that we should be talking about. If we're saying this is the longest bridge and the highest bridge in the continent, we've got to be talking about that. Uqhuba nje umsebenzi emsikaba kusathe cwaka emthentu njengoko uSandral kulindeleke ukuba asenkampani yokwakha emva kokungaboni ngasonya phakathi kwale agente yendlela nabahlali. Kwindaba ze SABC ndimfundiswa Mhlekude elusikisiki.